sejahtera pemirsa Kairos, berjumpa kembali dalam reportase Kairos berisi liputan berita seputar pelayanan di Gereja HKBP. Bersama Stella Pardede, inilah berita selengkapnya. Na olo do ahu, sai didongani asi ni roha ni Debata ma ahu patupahon saluhutna i. Tuhan, ala naung diojakhon ahu gabe Bibelvrouw fungsional di HKBP Pondok Bambu on. Jangkon hamu ma ahu, amang inang nang saluhutna ruas ni huria, laho manghobasi di tonga-tonga ni huria on, songon ulaon panghobasion Bibelvrouw HKBP di huria HKBP Pondok Bambu on. Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Pendeta Oloan Nainggolan memimpin ibadah sekaligus pelantikan Bibelvrouw di HKBP Resort Pondok Bambu pada Minggu 30 Maret 2025. Rangkaian ibadah dan pelantikan dimulai pukul 9.30 waktu Indonesia Barat dalam ibadah Minggu Letare berbahasa Batak Toba. Praeses Pendeta Oloan Nainggolan melantik atau mangojakhon Bibelvrouw Juliani Tarihoran menjadi Bibelvrouw di HKBP Resort Pondok Bambu setelah sebelumnya bertugas di HKBP Kernolong Resort Jakarta. Nama Bibelvrouw Juliani Tarihoran, tanggal lahir 11 Juli 1900. Pelantikan berlangsung setelah pembacaan SK mutasi dari pimpinan HKBP oleh Sekretaris Distrik Pendeta Sakaria Simanjuntak. Ibadah Minggu Letare dilayani liturgis Pendeta Edi Junaidi Sitindaon, Pendeta fungsional di HKBP Pondok Bambu, Warta Jemaat Sintua T. boru Pandiangan, serta pelayan parhalado lainnya. Na olo do ahu, sai didongani asi ni roha ni Debata ma ahu patupahon saluhutna i. Ahu, Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, atas goar ni pimpinan HKBP, huojakhon ma hamu gabe Bibelvrouw fungsional HKBP Resort Pondok Bambu. Di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Sai didongani, diramoti, jala dipargogoi ma hamu mangulahon ulaon i, asa marsangap goarna marhite panghobasionmuna. Amen. Ibadah dan rangkaian acara juga dihadiri Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu Pendeta Dr. Jusen Boang Manalu, Pendeta Teti Dorinda Sitompul, Pendeta Fungsional HKBP Kernolong, serta beberapa pelayan tahbisan lainnya. Praeses Pendeta Oloan Nainggolan menyampaikan khotbah bertopik Tuhan Sumber Air Kehidupan berdasarkan Bilangan 21 ayat 10 sampai dengan 20. Ibadah diisi persembahan pujian dari Kor Lansia HKBP Kernolong, Kor Ina Parade Kamis HKBP Pondok Bambu, Kor Lansia Pondok Bambu, Kor Ama dan Kor Gabungan Pondok Bambu. Setelah pelantikan, Bibelvrouw Juliani Tarihoran menyampaikan kata sambutan sebagai ungkapan syukur atas kepercayaan dan tanggung jawab baru yang diberikan kepadanya. Sambutan berikutnya disampaikan Nyonya Sintua Pasaribu boru Manurung sebagai perwakilan ruas atau anggota jemaat serta Sintua T boru Pandiangan sebagai perwakilan para halado. Hupatandahon ma diringku, goarhu Bibelvrouw Juliani Tarihoran. Di Tuhan, ala naung diojakhon au gabe Bibelvrouw fungsional di HKBP Pondok Bambu on. Jangkon hamu ma au, amang inang nang saluhutna ruas ni huria, laho manghobasi di tonga-tonga ni huria on, songon ulaon panghobasion Bibelvrouw HKBP di huria HKBP Pondok Bambu on. Tarihoran, Bibelvrouw yang sangat kami rindukan, belum pernah ada Bibelvrouw di gereja ini. Selamat datang, selamat melayani Inang di kami, ruas di Pondok Bambu. Perlu penobotan tu Inang, kami adalah ruas yang mengikuti apa kata perjemita dari depan, itu menjadi tiruan kami. Kiranya Inang bisa semakin menguatkan haporseaon nami, asa boi meraih keselamatan yang seperti kata Amang Praeses nangkin. Bibelvrouw nami, pasti hami las do roha nami. Nangkin ma i tu jolo, songon na lambok do hubereng hami boni di Inang, las roha nami mamereng. Sai anggiat ma boi rap hita, tarlumobi di Inang, rap dohot Amang Pendeta Resort nang Amang Pendeta Fungsional, laho mangajari hami angka Ina Kamis, Serenity, nang sude punguan seksi na adong di huria HKBP Pondok Bambu, jala tarlumobi ma di naposo bulung dohot remaja sekolah minggu na porlu songon didok diparorot. Dalam bimbingan pastoralnya, Pendeta Oloan Nainggolan mengingatkan pentingnya pelayanan yang penuh sukacita di segala aras dan lini gereja. Rangkaian acara berlanjut dengan ramah tamah di Gedung Serbaguna HKBP Pondok Bambu sebagai bentuk penyambutan resmi bagi Bibelvrouw Juliani Tarihoran di tempat pelayanan barunya. Ala pangkilalahon hami, dung ro SK-muna dison, pandok ni Kernolong, molo pinda Inang Bibelvrouw Juliani, ingkon tong do Bibelvrouw gantina, Inang. Nda tahe, berarti sonang do pangkilalaan ni Kernolong dibaen Inang Bibelvrouw. Ate, itu toho, Inang. Jadi, gabe tarsuan ma, tinggal ma bogas na uli di Kernolong siala panghobasion, Inang. Na uli na di Kernolong i sahat ma i di Pondok Bambu on. Molo pinda pe hamu tolu opat taon nai, tong ma na Bibelvrouw ganti dison. Amen. Demikian reportase Kairos edisi hari ini. Kami mengundang gereja-gereja HKBP di mana pun berada untuk mengirimkan liputan kegiatan pelayanan melalui alamat email kami untuk kemudian ditayangkan di media ini serta di portal berita online kairos.co. Sampai jumpa, salam sehat dan Tuhan Yesus memberkati. Pasahathon selamat hari Minggu di sude ruas na mandohoti parmingguon on. Martua ma angka na ro di bagasan Tuhan i. Minggunta sadari on i ma Minggu Letare. Marlas ni roha situtu ma rap dohot Ibana sude hamu, ale angka na marsak roha mida Ibana na sai laho. Las do rohangku di angka na mandok tu ahu: Beta hita manopot bagas ni Jahowa. Haleluya.